дәрігерге қашан көріну керек? Қандай жағдайда? Негізі, әр маманға үш айда бір рет қаралып отса, сол дұрыс болады. Профилактика ретінде. Профилактика ретінде, иә. Мысалы, қалқанша безді, жаңағы гормон тапсырамыз ғой. Гормонды үш айда бір рет тапсырып отыру керек. Және УЗИ қалқанша безді оны 8 айда бір рет өтіп отса, дұрыс болады. Ал қант диабетінде өзінің диагностикасында анализдары болады, олар үш айға ғана жарамды.